Znalazłem na dietę jednego psa. Go zalało później. Później go zalałeś. Nie będzie. Nie chciałem zobaczyć, musi mnie na słowo. Ale mnie wkurza to słońce bez kitu. To też chcę te kaczki porobić czy nie? Nie. Nie ma. Kamilcia ciepło ci jest? Ciepło, ciepło. No jest i zima. Kochanie, do torebki. Dobry pomysł. Dobra, powiedz to. Co tam jest? Chodź tu. Ciepło, ciepło. Pogoda taka, słońce fajne. Kamiska, Pieczony jestem. Tak? Słoneczny będę miał. Tak? Słoneczny patrol. No to dawaj. Co? No słoneczny patrol. Uważaj, twoja żona leci za tobą. O! Kto tak płacze? A tutaj kto? Hello! Słoneczny patrol. Hello! Ta tam.